Bar ses ile şaqırdasın qandallar. Olarnı men susturmaycam, bu qamerni. Uyantacaq, tepretecek yaralarnı, insanlarnıñ yosun basqan qalplerini. Eger anda insanlarğa hatırlatsa edi olar eziyette yatqanlarnı, apishane, zindanlarğa atılğanlarnı, cinaserler qolunda bulunğanlarnı. Qandallarnıñ şaqırdısı perun kibi ura bilse edi yuqlap qalğan qalplerni, tınç yüzlerni örtse edi utanç-ar ile, qatırlatsa edi silâh bekley askerni.